Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang buat kalian semua, Mas Bro. Kali ini saya mau nge-trip di sini, Mas Bro nih. Spot liar nih di daerah Kapuk, Mas Bro. Gimana keseruan saya mancing? Saksikan video saya ini, Mas Bro. Dan jangan lupa saya mohon dukungannya, supportnya dengan cara subscribe, like, dan komennya, Mas Bro. Terima kasih. Salam satu hobi, salam gentak, salam joran lekung. Terima kasih.
sikat, mantap mantap mas bro. Dapat lagi. Susah amat nih mas bro. Ayo mas bro, kejari mas bro. Sikat lagi mas bro. Dapat lagi mas bro. Jadi mas bro, lumayan mas bro. Mas bro, kecil-kecil mas bro yang makan. Lumayan lah mas bro, bisa digoreng garing mas bro. Oke lanjut. Cari mas bro, lumayan. Dapat ikan wader mas bro. Ada ya ikan wader, lumayan lah. Oke mas bro, mancingnya saya udahin dulu mas bro nih, karena ikannya udah nggak mau makan nih, susah ya, makan kecil-kecil mulu mas bro. Jadi di lain waktu, di lain kesempatan kita sambung lagi mas bro. Ini spotnya liar mas bro. Ya buat mas bro semua, tolong dibantu dukungannya, supportnya dengan cara subscribe, like, dan komen mas bro.